Ja, tamassi tikilluaqquarutsi maannakkut saqqummiunneqartussaq tassaajumaarpoq piffissami tulliuttumi imaluunniit piffissami kingullermi kryptop silarsuaa eqqarsaatigissagutsigu oqaluttuarisaanermi aallartittussanik annerpaaq pisussaq maannakkut pisussanngormat. Illit periarfissaqarputit aamma taanna peqataaffigissallugu suli aallartivinngilara. Maannakkut piareersarnerput ingerlateruttorparput. Piareersarpugut taassuma tungaanut iliuusissagut assigiinngitsut piareersarujoorlugit. Nammineerluta sanaartornitsinni pitsaanerusumik mikinissikkiartornerput Ultima Tokenimillu pigisaqarsinnaanissarput piffissaq tulliuttoq uagutsinnut eqaannerusumik aaqqissuullugit ingerlatileruttorparput. Tusarfigisassat, suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqartoq, pilersaarutillu assigiinngitsorpassuit naammassereertut piffissaq tulliuttoq tusarfigisussaavat. Taamaattumik kissaatigissavara maannakkut saniatigut mobilerujoorsimaguit, Instagramerujoorsimaguit, taanna unitsillaat malinnaaqqissaarnissaq pingaaruteqartupilussuuvoq. Allattaavissaqaruit, allattaavilerit, allassutissamillu piareersimasuuteqarit. Naatsumik oqaatigalugu piffissaq tulliuttoq uuma qaammatip nikilivinnerani, tassalu marsip 30-ani, blockchaini nutaaq, Smart Blockchain, aallartittussaavoq. Smart Blockchain aallartinnissaanut maanna piareersartut ingerlaleruttorpugut. Taassuma tungaanut pitsaanerpaamik inissikkiartuaarnissarput kalaallit aamma uagut isumagileruttorparput. Illillu aamma suli periarfissaqarputit piareersarnitsinni peqataanissannut. Taamaalillutit oqaluttuarisaanermi pisussaq annerpaaq aallaqqaataaninngaanniit pitsaalluinnartumik aallartiffigisinnaasat, annertoorujussuarmik pissarsiffigisinnaasat peqataaffigisinnaakuttorpat. Siullermilli eqqaalaariartigu. Uani saqqummiussat tassaajumaarput ilinnut ilitsersuinermut kaammattuutit assigiinngitsut saqqummertussaammata. Ilitsersuineq atuartitsinertut taaneqarsinnaasoq ilikkani ingerlatitseqqinneq siornatigullu takuneqarsimasuni aamma ingerlatitseqqinneruvoq. Taamaattumik illit nammineerlutit aalajangiiffigisussaavat una saqqummiineq atorsinnaassanerlugu. Illimmi nammineq akisussaaffigivat sunaluunniit peqataaffigissagukku iternga tikillugu misissuataaqqaarlugu aatsaat peqataasinnaagavit. Piffissaq tulliuttoq minutsit 20-30 missaat immiussineq ingerlatissavarput, taamaattumik aallartikkiartuaaginnariarta. Maannakkut nalunngisarput aningaasaqarnikkut inissisimaneq. Piffissaq tulliuttoq pingaartumik imatut oqarsinnaanngorpugut allaat: Aqagu akiliisariaaserput allanngoriartuaalerpoq. Allanngoriartuaarneq uanga killikkiartorpoq, pappilissat tigussaasut maannakkut takorpiassaarpagut. Aamma kroonikujuit assigiinngitsut, tigussaasut aningaasat takussaaraluttuinnarpugut. Mobiilerput atorlugu akiliisarpugut. Pissutsit assigiinngitsut, periutsit assigiinngitsut aqqutigalugit akiliisinnaassuserput suli pitsanngoriartuleruttorpoq. Suna tamarmi digitalinngoriartulerpoq. Taamaattumik illit qanoq piareersimatigivit taassuma aallartinnissaanut? Pingaartumillu piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pisoqalernerani qanoq piareersimatigivit? Ima piareersimatigivit allaat ullormiit ullormut aallartinneraninngaanniit ilinnut iluaqutaasussamik imminut inissinnaanerit aqqutissiuutereerpiuk? Taamaasimanngippat maannakkuuvoq illit nammineerlutit iliuuseqarnikkut uanga immiussami ilinnut siammaasoq. Saaffigiuk qanoq aallartissinnaanerlutit, piareersartut aallarteruttoratta. Piareersarnerput uunga killippoq Kalaallit Nunatsinni aamma amerliartornerput ilutigalugu pitsaanerusumik siunissarput eqqarsaatigalugu digitalimik aningaasanik pigisaqarneq, tassalu digital assets, tamakkuninnga pigisaqarneq piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik sunniuteqartussaavoq. Aallartittussaallu sunniutai. Siornatigut aallartissimasuni assigiinngitsunik eqqarsariarutta Google aallarteqqaarpiarnermini ukiorpaalussuit aallartikkiartornikuuvoq. Taakkunanngalu piginneqataassummik peqarsimallutit aallartissimasuuguit ullumikkut aningaasarpassuaateqassagaluarputit. Maannakkullu takorlooriaruk, piffissaq taanna aallartilerpoq. Maannakkut oqarsinnaavugut ullut qulit sioqqullugit maannakkut periarfissaqarpugut pisussap aallartinnerani tamatta pitsaalluinnaqqissaartumik inississinnaanissamut. Neriuppunga aamma illit taanna atorluakutsorumarit. Takusassat piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik allanngoriartorluni pilersaarutit assigiinngitsorpassuit ingerlatileruttorpai. Suliffeqarfik Ultima ukiut arfineq-marluk pioreerpoq. Taassumalu takutereerpaa pilersaarutit assigiinngitsorpassuit blockchain aqqutigalugu maannakkut aqqanilinnik sinneqalereersut iluatsittut aammalu minnerusumik iluatsittut aqqusaarnikuugai, misilittakkanik ulikkaalereernikuuvoq. Misilittakkallu taakku aallaavigalugit piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik illillu uangalu aningaasaqarnitsinnut immitsinnut napatissinnaanissatsinnik aqqutissiuuttussaavaatigut. Suliffeqarfik 2 million sinnerlugit atuisartaqalereerpoq. Atuisuusullu tassaapput inuit maannakkut iliuuseqarlutik aallartereernikut. siammarsaaqataasut nammineerlutik sanaartoqataasut assigisaallu. Suliffeqarfik nunarsuaq tamakkerlugu sisamanik allaffeqarfeqarpoq. Suliffeqarfiup pilersitsisua Alex Reinhardt aningaasaqarnikkut ilinniarluarsimasuuvoq. Aningaasaliissuteqartarnikkut ilisimaneqarluartuuvoq. Kryptop silarsuaani inuit pingaaruteqarnerpaat qulit akornanni taaneqartalernikuuvoq. Taassumalu eqqarsartaasia malillugu illillu uangalu aningaasaqarnikkut immitsinnut napatissinnaanitta pitsaanerusumik inissinnissaa anguniagarigaa. Taamaalilluni inuppassuarnut uuma suleriaatsip apuussinnaanissaa piffissami tulliuttumi naatsorsuutigissavarput. Aamma nunatsinni taanna siammaleruttorpoq. Siammariartorneq eqqarsaatigissagutsigu maannakkullu takoreersimasagut eqqarsaatigissagutsigit takussavarsi maannakkut killiffipput imatut isikkoqartoq. Suliffeqarfik ukiut arfineq-marluk kingullerni pingaartumik uani kingullermi iliuuserisaani PLC Ultimap aallartinneqarneraninngaanniit piffissap sivikitsup aallartinneq ingerlanerani nalinga allanngorujussuarnikuuvoq. Decembarimi 2021-mi 0,1 dollariinnaqarluni PLC Ultima aallartippoq. Piffissap sivikitsup ingerlanerani decembariminngaanniit aprilimut 100.000 dollari qaangerneqarnikuuvoq. Takorloorneqarsinnaasoq massakkorpiaq tassaavoq piffissaq tulliuttoq Ultima aallarteqqeriarpat una qaangerluguluunniit ilaasa naatsorsuutigivaat pissarsiaqarfigineqarsinnaasoq. Ulloq siulleq PLC Ultima pilersinneqaqqaarnerani 80 millioner dollarit kaaviiaartinneqarput ulloq siullerpaaq. Aali piffissaq atuuttoq bear marketsimik taaneqartartoq. Bear market tassaaginnarpoq kryptop silarsuaani qummullu ammullu ingerlaartarnerit, ammut ingerlaarneri, nalikinnerpaaffiata tungaanut ingerlaarneri bear marketsimik taaneqartarpoq. Inuillu atuisuusut piffissami tassanerpiaq decembarimi annerusumik iliuuseqanngitsuupput. Siammarterisuunngillat, imatut saqqummiinernik ingerlatsisoqarneq ajorpoq. Allatigulluunniit siammarterinermik annerusumik ingerlatsisoqanngilaq. Taassuma sunniutai piffissap sivikitsunnguup ingerlanerani nalinga millionit arlalippassuarnik aningaasarpassuarnik procenterpassuarnilluunniit qaffannera takuneqarsinnaavoq. Atugassat assigiinngitsut piffissami tassanerpiaq piareersimanngillat. Taavalu naggataatigut tuluttut oqaatigisartagarput oversupply pilertornikuuvoq, taamaalilluni sanaartukkat amerlavallaarlutik inuit tuniniaaginnavinnerat eqqarsaatigalugu oversupply takkunnikuuvoq, pilersuineq annertuallaarluni pisiumasut ikippallaalerlutik. Taassuma kinguneriinnarnikuuaa nalinga allanngoriartortoq. Maannakkullu takoriartigu piffissaq tulliuttoq atuisuusutut suliaqartuusugut maannakkut nunarsuaq tamakkerlugu 2 million sinneqalereerpugut. Inuit taakkua 2 million sunniutigiumaagassaat uanga assilissaminngaanniit allaanerujussuusinnaavoq. Ilaasa takorloorpaat piffissaq sivikinnerusoq qaammatit sisamaanngitsulluunniit iluani 100.000 dollarit Ultimap nalingata angujumaarpaa. Aallartinnermi nalinga tassaajumaarpoq 0,1 dollari. Aallarteqqaarpiavinnermi 20.000-iinnaat aallarniutit tuniniarneqartussaapput. Taakkulu tuniniarneqartut aallartippata 0,1 dollariinnarlugu pisiumasut arlaqarpata tuniniaaqqitsullu ingerlagaluttuinnarpata nalinga allanngoriartupiloortussaavoq. Nunarsuatsinni PLC imaluunniit Ultimat pissarsiarineqarsimasut inuit 11 millioniinnaapput. 11 million qaqugukkulluunniit tikinngisaannartussaavarput. Tassa deflationary-mik inissinneqarnikuuvoq. Aningaasat ilanngariartuinnavittutut, Ultimat ilanngariartuinnavittutut inissinneqartussaagamik. Taannalu soqutiginarluinnaqutaavoq. Sunaluunniit annikilliartortoq pissarsiarineqarsinnaasoq nalinga qaffakkiartuinnavittussaavoq. Smart blockchaini ima pitsaatigivoq, suliffeqarfippassuit assigiinngitsut piumalluinnagaat maannakkut aallartittussaavoq. Maannakkut suliffeqarfiup PLC Ultima, Ultima maannakkuminngaanniit taagussavarput. Ultima nammineerluni suliffeqarfinnut saaffiginnittarunnaassaaq, suliffeqarfiup nammineerlutik blockchainimik atuimallutik nalunaartalertussaapput. Taamaalilluta qitiusumik inissisimanngitsumik blockchainimik pigisaqareerpugut. Blockchainimullu maannakkut ikaarsaalernitsinni periusissagut assigiinngitsut nunatsinni aamma aaqqissuutileruttorpagut. Ullormi siullerminngaanniit piumaneqarnera annertoorujussuussaaq. Kikkummi tamarmik blockchainimik tassunga atuilertussat Ultimamik pigisaqarnissaq pisariaqartittussaavaat. Akitsuutitut atorneqartussaavoq. Akitsuutitut atorneqarnerani tassalu fee-tut taaneqartartoq kikkut tamarmik Ultima pissarsiariniartussaavaat. Illillu taakkuninnga sanaartoqataanissamut maannakkut aallartereersinnaavutit. PLCUX-inik sanaartorpugut, PLCUX-iutigut piffissaq tulliuttoq Ultimanngorlugit paarlaattussaavagut. Akimik pitsaalluinnartumik periarfissinneqartussaalluta. Pisiarisinnaassusaa, tuniniarsinnaassusaa, atorsinnaassusaa, tassa liquidity, piffissaq tulliuttoq annertoorujussuusussaavoq. Tusaasinnaasat malillugu blockchaini kikkunnit tamanit piumaneqartuminngaanniit akitsuutitut atuinissaq annertoorujussuusussaavoq. Ullormiit ullormut niueqatigiinnerit, tunisinerit, pisiniarnerit tamarmik akitsuuteeraannguanik akiliiffigineqartartussaapput. Tassanilu pingaartinneqarnerpaaq tassaasussaavoq Ultima Token. Atuisuusut maannakkorpiaq 2 million sinneqalereersigut. Suullu tamarmik inissitsiteruttorfianni, piareeruttorfianni, aallaqqaataaniit aallartittutut aallartinnissatsinnut tunngavissagut inissikkannereernikuupput. Taamaattumik pissuseqatigiit ataqatigiissut Ultima pigeriigai 2023-mi uuma qaammatip nikilivinnerani marsip 30-aninngaanniit blockchain nutaaq aallartippat økosystemerput pissuseqatigiit ataqatigiissut assigiinngitsorpassuit aallartikaasussaapput. Siullertut nammineerluta farmerisinnaanerput sanaartoqataasinnaanissamut Ultima periarfissaqarfigissavarput. Taakku saniatigut Ultima Marketplace inerisarneqaleruttorpoq suli pitsaanerusumik inissinneqartussanngorluni. Crowdfunding ataatsimoorluni aningaasanik katersuiniarsinnaanissamut periarfissat aamma inississuleruttorput. Taakku saniatigut Travel Club illit peqataaffigisinnaasat 90%-ia tikillugu sipaarfigisinnaasat angalanermi, hotelimi unnuinermi, biilinik attartornermi assigisaaniluunniit 90%-ianut sipaarsinnaavutit. Ultima Exchange, tassalu Ultimix, piffissaq tulliuttoq aallartinnissaanut piareersaleruttorput. Tusaasinnaasat malillugu inuit atuisuusugut 2 million sinneqartugut nunarsuaq tamakkerlugu. 2 million sinneqalereersugut sunniutigisinnaasagut ullormiit siullermik annertoorujussuupput. Taakku saniatigut kikkunnut tamanut ammarneqarsinnaasunngorlugu piareersarneqartassaavoq Ultima Debit Card. Nunarsuatsinni nunani assigiinngitsuni debit cardimik pigisaqarsinnaaneq killeqarfigini. Una korti maannakkut nunat assigiinngitsut 125 sinnerlugit nassiunneqarsinnaalernikuuvoq. Binance kortia nunatsinni nassiunneqarsinnaanngilaq. Crypto.com-ip kortia nunatsinni nassiunneqarsinnaanngilaq. Una nunatsinni pigisinnaavarput. Pissuseqatigiit ataqatigiissut piffissaq tulliuttoq suliffeqarfiup anguniagai atuisut 10 millioninngornissarput ukioq manna 2023 naannginnerani anguneqartussatut naatsorsuutigineqarpoq. Taamaassappallu takorlooriaruk 0,1 dollariminngaanniit piffissap sivikitsup ingerlanerani nalingaminut qanoq sukkatigisumik qaffakkiartussava. Sapaatip akunnera qaangiuppat aallartinnerminngaanniit qanormita naleqassava. Ullut 14-it. Qaammat ataaseq. Qaammatit marluk. 0,1 dollariinnalerlugu pisiarinikuusat inuit amerlasuut piumalluinnagaat illit aamma sanaartorlugu nammineerluunniit pigalugu pigilersinnaavat. Taamaasiguit piffissaq tulliuttoq ilinnut aningaasaqarnikkut annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaavoq. Qanoq piareersimatiguit nunatsinni taassuma tungaanut piareersaqataanissannut. Neriuppunga soqutiginassusaa aamma ilinnut saqqummerumaartoq. Taamaassappat ilinnut uanga videomi aggersiammaasoq oqaloqatigiuk qanoq ilillutit maannakkuminngaanniit piareersarsinnaanerlutit. Piareersaatitimi siulliit tassaaginnarput maannakkorpiaq sanaartukkatsinnik PLCUX-inik sanaartorsinnaanissamut suli periarfissaqaravit. PLCUX-inik sanaartukkagut piffissaq kingulleq ukioq tulliuttut sanaartorusaagassagut Ultima tokeninngorlugu uterteqqissinnaanerat piffissaq tulliuttoq tamatta peqataaffigisinnaakuttorparput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq nalinga aallartinnerminngaanniit 0,1 dollarioriarluni qasseriarmimit qaffakkumaarpa. Qaffakkiartornissaanut assersuutigisinnaasagut tassaapput. Takorlooriartigu piffissaq tulleq illit pisinerninngaanniit Ultima ataaseq pisiarigukku taannalu 5000 dollarimik akeqarpat. Periarfissaqarputit nammineerlutit utaqqerusaarlutit nalingata qaffakkiartornissaa utaqqissallugu. Taamatullu iliuuseqarnikkut nalinga allanngunngeriasaassagaluarpat 5000 dollariutitit uterteqqissinnaavatit tuneqqinneratigut. Imaluunniit periarfissaq ilagiinnarpaat nalinga 100.000 dollarimik qaffariasaarsinnaavoq. Nalingalu qaffassappat atuisuusut uagut iliuuserput kisimi aqutsisuusussaavoq. piumaneqarnera, tuniniarneqarusussaa, pisiariumaneqarusussaalu aallaavigalugu nalinga 100.000-imut qaqinnaakuttorpoq. Taamaalillutit 100.000 dollaripajaaq tikillugu iluanaaruteqarsinnaavutit Ultima Token ataasiinnaq pigineratigut. 5.000 dollarilerlugu pisiarisimagukku 100.000-ilerlugu tunisinnaavat. Periarfissaqarporlu aamma. Nalinga appariasaarsinnaavoq piffissaq tulliuttoq. Taamaattoqassappat appariasaarpat eqqarsaatigisassaq tassaavoq suliffeqarfiup allatorluinnaq maannakkut iliuuseqarluni periarfissittussaammatigut. Ukiuni tulliuttuni pingasuni qerititsisinnaanera periarfissaq iserfigilaassavarput. Nalinga appariasaassagaluarpat, taamaalilluta affai pigisatta annaasussaavugut. Taamaakkaluartoq suliffeqarfiup qulakkiissavaa uagut periarfissinneqartussaavugut Ultimamik nammineerluta sanaartorsinnaanissatsinnik, qerititsisinnaanissatsinnik periarfissanik tunissavaatigut. Tunineqarutta qaammatit 36 ingerlaneranni minterilluta ingerlatsissaagut. Max Load pissarsiarissavarput immiillutalu. Immiigutta maannakkut iliuuserisatsinninngaanniit PLCUX-iminngaanniit allaanerunngilaq. Taamaallaat ukiut pingasut uani piumasaqaataaginnarpoq piffissaq tulliuttoq nammineerluta aallartinnerminngaanniit sukkassuseq qaffasissorujussuaq angumerisussaavarput. Qerititsisinnaaneq suna tamarmi toortagaalunnguit toortarlugit ajornanngitsuaqqamik aallartissinnaavoq. Farming units atorlugit. Taamaasiorutta smart contract pilersinneqartussaavoq. Smart contractilu maannakkut aallartilerutsigu sukkassuseq sukkalluinnartoq, sanaartorsinnaanissamut sukkassuseq qaffasinnerpaaq tamatta aallaqqaataani periarfissaqarfigissavarput. 7,2. Sukkassuseq taama annertutigivoq imaluunniit ukiumut 720%. Qaammammut 66% missaani. Taamaalillutit piffissami tulliuttumi qaammat siulleq Ultima Tokenit ikinikuusat sanaartorusaassaaq, qaammatit tamaasa sanaartukkatit amerliartuarusaaginnavittussaallutik. Sanaartorusaarneq piffissap ingerlanerani Ultima Tokenit nutaat ukiut taakkua qaangiuppata arfineq-marloriaataa sinnilaarlugu utertittussaavat. Taassuma takutiinnarpaa piffissami tulliuttumi Ultima Tokenip nalingaluunniit 70% sinnerlugu apparaluarpat naggataani illit suli iluanaaruteqartussaavutit. Iluanaarutissatit tassaaginnarpoq illit smart contractimik pilersitsinikkut nammineq sanaartornissamut blockchainimi isumaqatigiissuteqarnerni piffissaq tulliuttoq pissarsiassat annertoorujussuummata. Ukiut pingasut utaqqisinnaagaanni maannakkullu aallartinnermi arfineq-marloriaataa sinnerlugu nammineq sanasussaavatit. Taakkulu ukiut pingasut qaangiuppata nammineerlutit aallartinnerni Ultima Token ikinikuusat utertittussaavat. Taamaattumik nammineq sanasinnaasatit 8,2 Ultimanngorsinnaapput. Ultima Token ataasiinnaq sanagaluarlugu arfineq-pingasut pigilissavatit. Piffissalli ingerlanerani, sanaartorusaarnerup ingerlaterusaarnerani illit nammineq aalajangertussaavatit qanoq taakkua qaammatikkuutaartumik tigusartakkatit atorumaarnerlugit. Assigiinngitsunilli iliuusissaqartussaaganissatsinnut periarfissinneqartussaavagut. Nammineerluta sanaartortutut inissikkutta Ultima Token piumaneqarnerpaaq sanaartulerutsigu ilinnut annerusumik piumasaqaateqanngilaq. Aamma suna tamarmi toortagannguaq tuuinnarlugu aallartinneqarsinnaavoq. Siornatigut minterilluta aallartikkaangatta kuiерpassuit assigiinngitsortartarpagut, ataqatigiissaarnerit assigiinngitsut tamaavisa isumageqqaartarpagut. Suna tamarmi massakkut automatimik ingerlasussaavoq. Kikkunnut tamanut ajornanngitsuararsuarmik ingerlateqqinneqarsinnaavoq. Taamaalilluni piffissaq tulliuttoq sanaartorusaarneq aallartiaarpat pissarsiassat annertoorujussuusinnaapput. Ukiukkuutaarlugit qiviariarutsigit imatut sukkassuseqartussaavoq. Ukioq siulleq 7,2 sukkassuseq atuuttussaavoq. Qaammatikkuutaartumik appariartortoq. Qaammatikkuutaartumik appariartornerani ukiup aappassaa aallartikkutsigu affaannarmik sukkassuseqalersimassaaq. Ukiut pingasut qaangiuppata affaannaasinnerluni affaannanngoqqikkumaarpoq. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu aallartiaarnermi sukkassuseq pitsaanerpaaq aallartiffigisinnaavat Ultima Tokeninik sanaartorlutit nammineq peqataasinnaagavit. Eqqaamaannassavallu PLCUX-inik maannakkut sanaartorsimaguit taakkua pigisatit PLCUX-it qaammatit tamaasa pissarsiarisartagassatit Ultima Tokenimut paarlaassinnaanissaannut periarfissaqartussaagavit. Piffissaq tulliuttoq suliffeqarfiup aaqqissuussinermigut qaqugukkulluunniit oversupply takkuteqqinngisaannarnissaa suliniuteqarfigivaa. Taannalu uagutsinnut kikkunnut tamanut atuisuusunut iluaqutsinnut assigiinngitsorpassuarnik nassataqartussaavoq. Siullermik responsibility indicator iluaqutigalugu qaqugu aningaasat tunisinnaavagut imaluunniit qaqugu aningaasat qeritissinnaavagut imaluunniit affai qaqugu qeritissinnaavagut. Taassuma qalipaatinnguit nuisarneratigut uagut nammineq aalajangiissavarput qorsorpaluttumiippat pigisagut tamaasa tuniniarsinnaavagut. Imaluunniit piffissaq tulliuttoq qeriteqattaaginnarlugit, qeriteqattaaginnarlugit sanaartukkagut annertusiartortissinnaavagut. Aappaattut iliuuseqarneqartoq tassaavoq 60-40 splitsimik taaguuteqartinneqarpoq. 40%-i qerititseqqinnissamut taamaallaat atorsinnaavagut. Taamaalilluta sanaartorneq piffissami tulliuttumi aalajangernerusumik kikkunnit tamanit ingerlanneqarnissaa. Ilaatigut maannakkut takuneqartoq tassaagami inuit annertoorujussuarmik farmimik piseriarlutik tassanngaannavissuaq tuniniaanertik ingerlakkaangamikku aki appariartortilluni aallartittarpoq. Pisiumasut ikiliartortut tuniniaarusuttut amerliartuinnartoorlutik. Taanna massakkut killormut saanniarneqarpoq. Killormut saanniarneqarneratigut tassaaginnarpoq aki ammut aallartussaagaluarluni qummut saakkiartornissaa uani iliuuserineqartussaammat. Taakku saniatigut nammineq sanaaninngaanniit, qerititaninngaanniit ullormut 1%-ia taamaallaat tigusarutsigu piffissaq tulliuttoq isumannaatsorujussuarmik inissisimasussaavugut. Ullormut 1%-i payouterlugu tigusinnaavarput, nammineq atugassarput. Taamaalilluni takusinnaasaq malillugu peqqilluinnartumik niueqatigiiffeqarneq suna tamarmi automatiskimik ingerlasoq aamma illit peqataaffigisinnaavat. Ultimap akia qaffakkiartornissaa piffissami sivisooq eqqarsaatigalugu inuit 100 millioninngornissatsinnut pilersaarutit assigiinngitsorpassuupput. Siullertut paarlaasseqatigiittarfinni assigiinngitsuni ilanngunneqarnissaa suliniutigineqarpoq. CoinMarketCapimi top 100 coini inissisimaffik anguneqarnissaa naatsorsuutigivarput. Aammalu Binancemi qulit akornanni pitsaanerpaat inississinnaaneq anguniakkanut ilaavoq. Ulluinnarni atorsinnaassusaa annertoorujussuusussaavoq. Tunuliaqutaami toqqammavigisaalu annertoorujussuummata. Assigiinngitsunik tusarnerpatit. Angalasinnaanissamut periarfissaqartussaavugut, tassanilu Ultima Token atortussaavat. Nammineerlutit crowdfunding eqqarsaatigissagukku katersuiniaqatigiinneq eqqarsaatigalugu Ultima Token atorfissaqartippat. Nammineerlutit sanaartussaaguit Ultima Token atorfissaqartippat. Taamaalillutit piumaneqarnera annertoorujussuaq piffissaq tulliuttoq. Atuisut amerliartuleruttorneranni Ultima Tokenimik piumasorpassuit illit nammineerlutit sanaartoqataaffinnit tuniniaasalersinnaavutit nammineq sanaarnit. Pissarsiassaq annertoorujussuanngorsinnaavoq piffissap naggataani. Iliuusissagut annertunngillat. Atuisutut akeqanngitsumik linkimik immersuiffissatsinnut nassinneqartussaavagut. Immersuigutta assigiinngitsut periarfissarpassuit iserfigisinnaalertussaavagut. Pisarnitsitut PLCUX farmingimik ingerlatsinitsinni periuseq taannarpiaq atorlugu Ultima Farm aqqutigalugu farmimik pisinnaassatsinnut periarfissaqarpugut. Piffissallu ingerlanerani akit taakkua takoreersimasagut taakku ingerlaqqaannartussaapput, sukkassuserlu maannakkut sukkanerujussuinnarpoq aallaqqaataaninngaanniit peqataasussaagavit. Uani peqataasorpassuit maannakkut aallaqqaataaninngaanniit peqataanikuunngillat. Sukkassuseq maannakkut tikinnikuusarput 55% missaannaaniippoq. Takorluulaaruk maannakkut aallaqqaataani 66% peqataaffigisinnaallugu. Ultima Farm iserfigeriarlugu minterimik akuersissummik pisineq ingerlanneqartussaavoq. Taava piffissaq pingajuat imaluunniit periarfissap pingajuani ingerlaqqikkutta farmi immerukku nammineerlutit tokenimik sanaartortut aallartikkumaarput. Soorlu maannakkut PLCUX-imik taamatut ingerlatsigusu. Akit taakkuinnarput immersinnaassutsillu taamaaginnarput. Kisianni eqqarsaatigisassaq pigaarutilik tassaaginnarpoq uagut PLCUX-inik sanaartortuusugut periarfissagissaartupilussuuvugut pigisatta Ultima tokenimik paarlaassinnaanissaanut periarfissaqaratta. Taamaalilluta maannakkuminngaanniit aallartereerpugut katersilluta piffissaq tulliuttoq farminik allanik pisigutta suleriaatsimik allamik iliuusissaqanngilagut, maannakkut ingerlaterinngarput ingerlatiinnartussaavarput. Taamaalillutit Farmi anginerusoq pigisaq aallaavigalugu Ultima Token sanaartorneri annertusiartorumaarput. Qeritissinnaasat amerlanerulerumaarput. Illit nammineq sanaartukkatit amerlisinnaallutik. Akit assigiinngitsuupput 110 eurominngaanniit 550.000 dollar paa euro tungaanut akeqarput. Taakkulu immersinnaassusaat piffissami tulliuttumi aamma takujumaarpagut. Taamaalillutit tusaasinnaasat malillugu periutsimut ilisimariakkatsinnut assigusorujussuuvoq. Assigunera uagutsinnut ingerlareersunut iluaqutissartaqaannarpoq. Ilitsersuinissatsinnut suna taama ajornannginnerussammat. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq pingaartumik uuma qaammatip naannginnerani pingaaruteqartupilussuuvoq suli PLCUX-inik sanaartortussanik allanik inunnik illit ujartuinissat. Illit aallartissimanngikkuit PLCUX-inik sanaartornissaq qulakkeeruk. Piffissaq tulliuttoq ilinnut pitsaanerusumik inissinnissaq siunertaralugu. Uanga immiussamik siammarterisoq, tunniussisorluunniit innersuussisoq, uterfigiuk qanoq illit aallartissinnaanerit pillugu oqaloqatigiissagassi. Neriuppugut qanittumi Kalaallit Nunatsinni siammariartuleruttornerani aamma illit suleqataajumaartutit. Nunarsuatsinnimmi peqataanerput aamma kalaaliulluta takutissinnaavarput. Pilersaarutit tulliuttut Ultima pilersaarutai tassaapput Europami aprilip naanerani imaluunniit majip aallartilaarnerani Berlinimi pisoqartussaavoq, eventeqartussaavoq. Kalaallit maannakkut pilersaarutillit amerliartuleruttorpugut Berliniliassatta. Neriuppunga aamma illit peqataajumaartutit. Neriuppunga una saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit. Immiussineq unitseriarlugu apeqqutit akissutaallu uterfigiumaarpagut. Qujanaq malinnaagavit.